Watu wa motorbike tafadhali. Kinyanjui yaugite kugacirithia utheru thoko-ini ya wakulima, mirimu iria yumanaga na giko ta kuharwo gatema ni gukorwo iking'ethanirwo nayo uria kwagiriire, amu utheru ni njira imwe ya kurigiriria mirimu ino. Naomba tushikane mkono, kamati ya soko pia muweze kuhimiza mambo ya usafi kwa soko mahali tunaishi na pia Nakuru kote. Gukiri uguo, muingi ni uritio kugia na uigiririki riria megute giko. Gavana Kinyanjui akiuga mari na mubango munene wa gwikira matangi manini magute giko matauni-ini, na maabitha a kaunti ni megukorwo mari maitho kung'ethanira na andu aria mariteaga giko matari na kihariro. Ile kubwa sana ni kuhakikisha ukipata uchafu yako usitupe kila mahali. Unaichukua unakuja unamwaga hapa. Na hizi skips ambayo hiyo ndio tunasema bucket ya kuchukua uchafu, zingine tutapeleka mpaka pande ya Kaptembwa, mpaka pande ya huku chini, ili pia estate zetu ziwe ni estate ambazo ni safi. Ahuri biacara thoko-ini ya wakulima ni matugiritie ikinya riri, makiuga ni ihomuka inene hari gitango kia ngina muruki muru uria ukoretwo ukimagagia kwa ihinda iraya ni undu wa giko thoko-ini ino. Honorable Governor Lee Kinyanjui ni undu wa development ino onete ni njega, handu ha mundu guteaga o giko giothe akora handu hothe agaiteja. Riu hena ihinda rirakinyire riu o mundu wothe itha ni thuiti waria kana irigo waria, hena ihinda ria guikia haria riagiriire, itha ni ikoro ugaikia haria riagiriire, no ti guti uguo na njira. Ihinda-ini riu Kinyanjui ni aruguritie bikibiki iria ihuthikaga ni maabitha a kambuni ya utungata wa mai ya Nawasco niguo kugacirithia motungata ma uheani wa mai kaunti-ini ino. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.